Wetin dey work you? I got the advice from a madman. Jesus! Jesus! Wetin dey work you? I dey fear una. No, una no go fit do me anything. Hi guys, it's your boy Nasty J, aka Twitter Celebrity Cyber. Hope you like this video. Guys, still on Smart issue. You know, we have been finding solutions so there and there and many, many places. So this my oga here talk say e get where we go carry. Na the bag be this? Yeah. Put am here, put am here. Put am for this. Put am for this. Put am here. Okay. Open, open. Put everything there. Put everything there. So he said that. What of the smart? What of smart? Now no bring the bag. Bring them, bring, bring, bring. So he talk say e get many place wey he wan carry us go, far journey wey he wan carry us go, wey go fit make Smart dey okay. So na there we wan go. So I just pray. Na only you dey o. What of David? Where David dey now? Bring the bag, bring the bag, bring the bag, bring the bag. Bring the bag there first. Bring the bag. So we are going there now. I just pray this is the final solution because him talk say him trust that place very well. See this place, dem go save am. You know say na him and Odogwu Malaysia dey bring up idea. So say make we first go for Odogwu Malaysia. So we go hold the gate, make e come hit this car before we come go for Odogwu Malaysia. Rush, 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 rush. Bring the bag. No time, abeg, no time. No time. So that we fit reach there before night. Na carry my bag. Everything go dey inside that big bag. My own bag dey inside here. Yes, no. My clothes dey there. Yes, no. Carry him here. You should have before the church. You can take him to the government. Wait, me buy this first. Pass the first here. Hold on, hold on, hold on. Open the door, open the door. Make person pass the other side. Oh, pass that side. Pass that side. Wait, wait, wait. Carry him leg first. No, bend the hand, just bend down. Yeah, good there. One. If you hold on tight, hold on tight. Yeah, they carry that boy. Who was your? Who are you? I see that video. I see that video wey he post this morning. He say he wan return Smart give me. Abi? I just Na so he take, he carry that boy like that. No, Chairman, eh? Understand me now. Ma understand wetin? I just talk say me, I don try my own best. Say maybe I go carry am come, make una see wetin una fit do for Smart. Na wetin I talk. Nasty. Na so you take carry Smart. Oga, all this wahala wey you dey cause for this compound, e never tire you? E never tire you? What we dey talk? Where we dey go now? Where you go, abeg? Wait, you never tire for this thing? I don't understand. Na so you take come carry my brother. I dey ask you question. Oga, you tell your brother. See, me, I be one man mopolo. I no dey fear anybody. Oga, enter, enter. You dey hear me? Come, I say, na so you take carry that Smart. Na so you take carry am. Enter motor, let's enter motor, let's go. No worry, me, I go drive. See, guy. Yeah, go, go. Oya, enter your own motor. See, boy, let me tell you. Baba, come here. No, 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 no. You don't do anything. Wait, ask you. You don dey worry since. You don dey worry since. Because you no dey keep quiet for all this one. Keep quiet for you, dey do like you dey soft now. Raf, I don arrest this guy. I don arrest this guy. Nothing you go do. Come go bail am. Nothing you go do. Abi, you go bail am. For your mind, you get money. You get money, abi? You see me? You wey get money. If I finish with you, if I finish with you, eh? Wait. That your money wey you say you get. That money, that money, that money wey you say you get. Who you say that your money go finish? Who you say that your money go finish? You are too small for me. Na Naija police comot for here now. No try am again. No try am again. I don't understand. Boy, enter motor. Now enter motor. Let's move. You dey push me. You dey push me. Enter, no, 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 wait. You don too do o. I say, guy, you don too do o. You don too do o. You don too do o. I say, guy, you don too do o. You don too do this thing o. Now, you no fit return my brother like this. You don too do this thing. Waka your brother go back. Waka your brother go back. You no fit return this boy like this. You dey hear me? I dey talk. Where you dey go? Come, come. Come, come, come. Come, see this guy o. Oga, see where you go get issue. Me I go get issue. Wetin be this one now? Wetin be this one now? Oga, come, enter motor. Come, come. No, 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 stop. I go pack all of you. Where the car key? Give me car key. Enter motor. Wait, Oga, enter motor. Enter motor. Enter motor. Enter motor. Enter motor. Hey, Baba, this is the only. Put the other side. Hold on, hold on, hold on. Put them. Guys, guys, wait. Where una wan go save am? Where una wan go save am? Una no fit carry this boy. Una no fit carry this boy. Guy, I'm not joking with you. What is wrong with you? I'm taking him to church. See, I'm not joking with you guys. I'm not joking with you guys. You guys cannot move out from here. Which one is you want? Na here I wan dey save the guy. You want to save your brother? But why you dey hard this thing? Hard for you to understand. Nasty. You know the problem of this guy. Abi? Which one be I don't know the problem? You are the problem. You need to confess for this guy to get well. Confess on wetin? And you are aware of this. You dey deceive all these people. Deceive who? You dey deceive all With me? With me? You need to confess for this guy to be stop dey no dey play all this victim card wey you dey play. You see all this victim card wey you dey play. No dey play am for where I dey. You no fit confuse. I dey talk, una see this guy. E dey make me vex, guy. I go do you something. Oga, you free am. Free am. I dey tell you say you no fit. You free am now. Free am, Kwame. Nah, come, guy, guy. You see that money wey you think say I don warn you. You see that money wey you think say you get? Na which kind wahala come be this one? You go finish am o. You go finish am. You go finish that money. I don't understand. Guy, why you dey behave? Nasty, confess. Confess how? Confess wetin? I go torment you until you do the right thing. Confess wetin? I go torment you. See this life, na me and you. Make we go. This guy dey worry me. I dey like diabetes. You see you? I dey like, I go drain you. I dey like diabetes. I go drain you until you do the right thing. No be like this wey you take. Come. You come get your brother go. Wetin dey happen now? Why dey behave like this? Eh, Sky enter car, Sky enter car. Nasty, I go mad for you. Nasty enter car na. Nasty enter car na. I don dey warn you now. I go mad for you. I dey talk, una dey leave me comot, abi? Ma, enter car, enter car. Una dey leave me comot. So I be mumu for una eye, abi? Enter car, ma. I be mumu for una eye. Enter car, enter car. Wetin you dey find again na? Nah, this guy, I no dey understand this guy. This guy dey mad. Abi, you no fit beat this guy. This guy dey mad. Come. Chairman, what? Calm down, calm down. Abi, I say una no dey go anywhere. What is wrong with you, young boy? Una no dey go anywhere. You no dey go anywhere. Wetin dey happen now? Nasty. Nasty. Carry your bra go where you wan go. Confess. Confess wetin? Confess on what now? Confess on what? You know my objective. See, hold My problem is for you to confess. See, hold on. Stop confusing these people. Hold on. Confess. Wait, wait. You say, Ralph, we need to save your brother before. Oh, you know, you're not listening to me. Before we bring am come back. Now we dey carry your brother. He talk say he no place wey you go save your brother. We dey carry your brother to church. To church. Church. To save am. Wetin be your problem? Why dey talk say we no fit comot here? Ralph, enter the car. Enter the car. You know say all these things na formality na you dey do. Formality wetin, oga? You within yourself know say this thing na formality na you dey do. Because you know the problem of this guy. You know how to solve the problem of this guy. No answer am. Make e no answer me. No answer am. When you don rape finish, when you don start, if you move this guy, Ralph, Ralph, lock your door. Lock your door. Oga no dey do anything. Leave am. See. I no dey do anything. Leave am. Once he don rape finish, once he don rape finish, he go go. Eh. If I rape finish, nasty. You dey challenge me on top. If I rape finish, I enter car now. No worry. You no dey do anything. Enter, no be do anything. Enter, no be do anything. Wetin that guy carry? Make you know. See, see, see. Hey! Wetin be this one now? If you hear me, wetin be this one? I don warn you. I warn you, abi. Jesus! I warn you. Jesus! Jesus! If you hear me, I go wipe you. Wetin be this one now? If you hear me, I go wipe. See, nasty. Nasty. I be diabetes. I go drain you. Wetin be this rubbish now? You make my brother mad. You still dey post am online. Understand? You go pay the damages. Wetin this one? Hold on, hold on. Abeg. Lock that side, lock that side, abeg. Wetin be going on? Hold on, na. Abeg, hold on, abeg, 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 wait, my locker. Wetin be this one? Wetin be this one? Wait, okay. Wait. No matter who is, oga, wetin be this one? Wetin be this one? Wetin be this one? If you near me, I go burst your head. Wetin be this one wey you do now so? Wetin? Rap, rap. Wetin? Huh? Wetin be this one? Wetin dey worry this guy? Calm down, calm down, calm down. See, you be devil. You be devil. Why you dey mumu yourself? Bring that boy come down. Why you dey mumu yourself? Brother, now you come this way dey happen to your brother. Why you dey mumu yourself? Bring that boy come down. Grown up man, grown up man wey you be. Why you dey mumu yourself? Confess. You are the cause of this thing. If person touch you now, I think they go say they do bad thing. Why you dey mumu yourself like this? They no born you well. They no born you well. Go fix am. Eh? Fix wetin? You go fix am. You go fix this glass. You go fix this glass. You go fix am. Fix wetin? You go fix this glass. You ask how this. You know what you know who you dey talk to? I go fix this glass. Why you be for the first place? Eh? Wait, you don't, wait. I go fix glass here. Come on. Fix glass, I go fix. I dey fear una. I dey fear una. No, una no go fit do me anything. See, I be mad person. I be mad person. Wetin be this thing now? Una no try me. Wetin be this thing now? Why you dey scatter this car now? Why you dey this thing now? Oh boy, this guy, you dey do like say you get money. That your money go bring am come out. Me, I dey ready for you. You wan buy case? Case wey you no know, you wan buy am. No shaking. Omo, na today I know say you are the cause of this thing wey dey happen to your brother. No, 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 no. Na today I know say you are the cause of this thing wey dey happen to your brother. Wan carry your brother go church. This guy na madman. You dey pay for this rubbish. Na today I know say this guy na madman. Last you are first. Na today I know say na madman. Na today I know. Skibo come here. You break Skibo glass. Why you dey behave like I go break more. Na the second car wey you don break glass. Na today I know. I go break more until you do the right thing. You know my problem, abi? Confess now. Wait, you break my glass. You break my glass. Leave am, leave am, leave am. No touch am, no touch am. All this na temptation. See, I go burn this. Wait, you break my windscreen. Na temptation. Leave am, leave am, leave am. Leave am, leave am. I go put fire for this car now. This guy, you be temptation. You see, you be madman. I go put fire for this car now, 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 now. Na today I know. Leave am, leave am. I talk this thing say. You are the cause of this. I talk this thing say, na this guy dey, na this guy dey be cause. Nobody dey gree hear me. They wan carry your brother go church. Na him. You go know me. Wait, for church, right? For the church. You are devil. I don see. If I, okay, if I person go kill you, so that go say dem kill you, so that you no go come fight again for your brother, abi? Yes. Na me wan do that. Leave am, leave am, leave am, leave am. Easy. See wetin this man open for pocket? Wetin this man open? Hey! I dey fear am. Go upstairs, go upstairs, go upstairs. Go back down. Go take the hold. Which kind of stop be that? You dey mad? He remove something for pocket o. He remove something for pocket. Go, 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 go. He remove something for pocket. You know wetin that guy do for pocket? What is all this? Go upstairs, go upstairs. What is that? What is that? See, who are you? You slap me, abi? Abeg, get out. I go burst your head. Get mad. I go burst my head. This guy, this guy, this guy. See, this guy. Oga, wetin you dey see? Wetin you dey do? We know am. Wetin you dey do? We know am. Baba, no one. Wetin you dey do? We know am. No one touch this guy. Leave my hand. Na devil. He dey find person go touch am so that he go die. I no go work. I say, I go nod you. Say, leave my hand. You are the devil. You say one nod me. Come and leave my hand. That bead, if na that bead be your power, e don scatter. Idiot. If na that bead, Ralph, leave am, leave am, leave am. You break my glass. Why you, why you, you break my glass. Why you damage it? Why? You break my windscreen because Bring that guy. The good one wey wan do na bad thing. Bring that guy. You, Take the boy down. You no get conscience. Abeg, take the boy down. Take the boy down. Leave am, we still go. This guy is an animal. See, you break my windscreen just because you want to help your brother, right? Why you, if you get man, get your man for bed. Man, hey, lock that gate, lock that gate, lock that gate, lock that gate. Lock that gate, lock that gate. You see the man, why you remove, why you dey mad? Who dey remove my telephone? Who dey remove my telephone? Wetin dey worry you? Bring this guy down. For trying to help your brother, you break my windscreen. Abeg, the best thing. Let NAS do the necessary. Let him do the necessary. See, let him do the necessary. You no dey gree make your brother well. Let him do the necessary. You no dey gree make the guy brother go. Confess. Confess that this guy will get well. Oga, na you know what you are doing. You know what you do. You know what you are doing. You know what you do, brother. You know what you do. To avoid more damage, let's bring this guy down. Bring him down. Bring this guy go somewhere. Bring him down. Bring him down to your place now. You are not going. Sir, I go there. Your brother is. Bring him down. This guy go run now. I take care of him. I will deal with you. You see where they. I will deal with you personally. I will deal. I dey fear you. Bring him down. Nasty, nasty. I will deal with you personally. I will deal with you. I no dey fear you. You see, you know hard, you know hard. I no dey fear you. As you see me, I dey like person wey dey fear. Nasty, bring the boy down. I dey respect you well well. Too much. To be honest. You know where I'm from? You take this one to church. Do you know? I dey respect you well well. Bros. I dey respect you well well. If you know say you respect me, do the needful. See, boy, do the needful. Make I tell you one thing. Wait, make I tell you one thing. E no hard for everybody here to beat you. Yes. E no hard for everybody wey dey here to beat you. If una hand touch you, you know na. E no hard for everybody. This compound, if I no put fire, if I no put fire for this compound, man, I go burn you. I go burn everybody wey dey this compound. I respect you, no mean say I no send you. I dey respect you, no mean say I no send you. I dey respect you, no mean say Bring that boy down. Bring that boy. E no hard say I order all of them make dem beat, dem go beat you, no do anything. Carry this your brother. You wan carry am, you wan carry am. Bring this boy down. I'm not going anywhere again. Wait, I'm not. Wait, wait. Beat me on top of my brother wey don use do ritual. Don't worry. Do your work. I want down. Bring the boy down. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Bring that boy down. Bring him down. Carry the boy, give him, make am go. Simple, can't go your house. Simple. Okay, na so you take carry am. Make I bring am down. Make I carry am go. Carry am go inside. Confess. You need to confess. Confess to what? Mo carry the boy. What did you never do am? Mo carry the boy. Confess, confess. But let's bring this boy down. They listen to this. Bring this boy down. They listen to am for. Make we carry the boy give you, make he go cure am. Carry am. Make we carry am give you, make he go cure am. When you don make am well. Yeah, where would they go again? Imagine me, see me so to bring this motor. Wait, imagine you. Just, calm down. Ralph, abeg, I dey beg you. Imagine me, Una don carry this boy. You see this motor? And una know wetin una dey do. You see this motor? Since when you dey carry this boy, dey say you waka. Because you know wetin you do. You know wetin go be the solution to this boy. You see this motor? Which is for you to take him off from here. Hey, hey, you go But you refuse. You see you. You walk this car first. You walk this car. Shey your eye, you head. Get this up from. See now, you go walk this car. That's why, that's why about 1 year wetin I dey tell am. You go walk this car. Omo, that's just make you go. Let on me see. Only me, only me. Wetin if you say this car, only me. I dey fear any of una. You say if you say na me, you say this way, you say I no dey look you. I dey look you. I dey look you. You see you. You say na you. You no know you go beat small boy. See, because I tell you, forget who you be o. I no dey fear you. No need for too much talk. I no dey fear you. Guy, bring that guy down. Bring him down. Bring him down. Wetin do this your brother come back to you? Because I go put fire. I go put fire for this. Open that gate for that boy. Open that gate. Wait, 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 fire you there. God punish you. Next time wey I come back here, next time wey I come back here, if I no put fire for this one, all of una dey mad, all of una dey mad, una dey craze for here. Na you be the madman. All of una dey mad. Na you be the madman. You no know. See say, carry my brother. Check yourself. See my brother. See my brother. Na carry am do wetin una do finish. One person dey shout me, guy no dey point me out. I will wait, see, don't. Rap, rap, no, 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 no. Rap, leave me, leave me, leave me. See, if I touch you, if I touch you, you no talk sound, man know wetin cause am. You know me. This guy, this guy. See, if I touch you, if you no talk sound, if you no talk sound, man know wetin. You know me. They sent you on a mission, man. Don't worry. You go now. You go fall inside your own trap. Leave am. No need to talk. See, see, I dey dey open eye for where I dey. Now see, you don see am. Una no worry. Your cup never full. Me I say tell you say your cup never full. I no get una time. Your cup never full. I dey come back. Your cup go full. Your cup never full. So you just waka come here. You dey find who go touch. Wetin? Why you dey touch this car? You go work this car o. You just waka come here, come break person. Nothing. Oh my God, you pack am well. Just call the other guy, come and I no well o. If na your brother dey do this thing, shey you go close mouth dey look am? So this one you dey do. If na your brother wey dey do this thing, you go close mouth dey look am? You use my brother go buy BMW, come dey pack your friends. Na only you get friends na. Come dey pack your friends, make dem come dey support you. Na today I know say you are the cause of this. Na you cause this your brother. That damage wey you bring come my family. Where you dey? You go do plenty. I will come back to you. Oh, you think say you don go all the way dey small. All the way dey small. Na just calm down. Make una no worry. Come express. I no send any of una. If I come back here, if I come back here, my brother no do well. My brother no dey well. You go see wetin I go do you. I no just wan talk. I no send any of. See, I no fear any of una. So wait, wait, wait. Only me, I go talk all of una. Na your mission be this, abi? I no wan follow you talk. See, you come here. You come. You wan leave this motor like this? See this guy go lock this motor. You come here. You wan comot? Come destroy property. Where you wan dey go? We leave you. Where you wan dey go? Okay, na you wan block me. I don call am. Just calm down. You come here, come destroy property. We no talk, no mean say we no get sense. No mean say we no get sense. No mean say we no get sense. This guy, see this guy. You come here, you destroy first, you come destroy my car. Skibo come, you destroy your own. You destroy this guy own. No mean say we no get sense. See this guy, see nothing. This guy is up to something. I start this guy no gree start. You see that thing wey you do your brother, go free am because na you see, you're a big suspect. You dey look am. You know, na him dey use him brother dey do juju. I tell you, see this one dey feel na him. Na him use him brother. If I come back, if I come back, if I come back, eh? Next time wey I come back here, eh? You no make my brother dey well. You go see wetin go happen. So we dey leave this guy, we dey leave this guy make him go like this. We dey leave this guy make him go like this. You go fit hold me. We dey leave this guy make him go. You go fit hold me. Come out. I know wetin you dey up to. You be devil. You be devil. So how I go do now? No go where we dey go again. Na him mission be this, na you don see am na. Every time wey dem dey get plans for wetin to do, this guy dey always come to frustrate everything. I dey talk say this guy na winch. Can I go church? Can I go church now? One can I go? This guy na winch. The brother don come out, come turn to devil. Now, see wetin go on. This guy no go start. You know wetin this guy do for this person? So you talk, they don gree start. This guy no go gree start. See am now. You don call that guy? I don call am, he dey come. Just calm down. Baba, don't vex. Don't vex. This guy na, I know wetin this guy dey up to. You know, if you don't this guy, I believe say na this guy na him cause wetin happen to him brother. Yes. Anytime we carry snacks go somewhere, he will just come from nowhere, come stop us. How you dey take see? Okay, him get phone. I don't know, but anytime. Who dey give information? Na because this is How you dey take know? How would they know? Who dey give this guy info? Imagine my glass. Imagine my glass. Imagine my glass. Nancy, come talk something o. See, no worry. See, this one, no worry. See my hand. This one no be. This one no be play. No vex. This one no be play. No see wetin you do Skibo car. No, this one, that one. No see wetin you do Skibo car. That one, this one no be play. Ralph, how far now? No fit go the place again. There's no way I can go it now. Maybe Okay, you know what? Maybe you call the pastor, maybe you call this side now. Wait, I've called There's no other. This thing, see what is on ground. You say we should come. Maybe I don't think it be today. You need to go and rest. Now you see wetin dey on ground. You say make It can't be today. He needs to go and rest. It can't be today again. He need to go plan himself. It can't be today again. He need to go plan himself. It can't be today again. I think because Do you know the mental stress? Just come, come. Come so low to come and take this man to church. Imagine me. Open the car. Open the car. Just come. No, from that side. All the money wey Nancy dey spend, this guy never. Come, just come. See wetin human being do inside car. See inside car. Now the car because say no even gree start. That guy dey use jazz. Na that guy na him know wetin dey do this man. That guy na him know wetin dey do this man. This thing na this guy. This guy. Na that guy know wetin dey do this man. Anytime we wan carry smart comot go somewhere, that guy go, smart go come from nowhere, come here, come do one, come damage something, come do something. Last time, no. I talk say this guy na devil. Nobody. Nancy just dey too door. See, Nancy dey too door. I tell Nancy say, Who can you see on a very vital way? We say this guy will do something. He no dey gree. He tell me say calm down, calm down. If you touch this guy, na him fit die here. See this guy wey dey do na devil. If you come touch am, he go die for this place. What if you bring the pastor here? If you dey get mind. You go bring am here, e go dey more better. Fine, fine. You go repack the car. You go repack this car. But if you bring am, we make sure you don follow this girl. Nobody dey inside here. Because this guy go bring pastor come. If you come do another thing here. I'll bring the pastor. I'll bring the pastor. But I don't think it'll be today. I don't think it'll be today. Time has gone. Who dey even give am info? This guy dey work with jazz wey be say anything wey dey do, they need to always. Wait, another thing wey people dey see. Imagine, I be careful with this guy because this guy, this him brother, as I see am now, e dey up to one thing. If you come make this him brother, you no go see am again. Just be careful. See, because if you do anything, I'm go see you go provide my brother. Wey you say the brother dey hand. Na him dey responsible for things wey dey happen. See, is to carry his brother and give to me. Na, I don't even know. If you gree collect, na devil. This guy na devil. I no go fit carry Smart give am. Yeah. What, okay, all the display wey you dey show us now, wetin he dey do display for? You no wan make dem cure your brother. He dey shout, "Cure my brother, cure, make him return am back." Which kind rubbish? He dey accuse me na say I dey use him brother do juju make. Which kind madness? Say make I confess. This guy na another madman o. Say if I confess, na him go, him brother go dey. Na this guy we need carry, they need carry go cure. No be even him. Who look for you tomorrow? Like you just come to scatter motor. Come go. You can't even gree start. This guy no come gree start. I wan take do am now. But I don't understand. I know if they feel anyway they fit take go like me for balance. Because I don't even understand because the guy just come break glass, go. We no even do anything. We just leave am, him go. This guy, na be the me. I don see as say na this guy na him cause this wey dey happen for him brother. This guy, this particular guy is here, na devil. You get any of people that When you say pastor come out to create, hold this guy now, make them carry this guy. You say this guy will confess. Na him be the cause of this. I will sold you with that car. I will see. I'll take this matter personal. I'm taking this matter personal. I'll keep that car. Is a madman. Oh, nasty. Nasty. See, you know how madman. You know what? You know what? You know what? See, all the days wey this guy dey come here, we no know where they come from. Make we I dey tell you. Make we find way track this guy. Yes. Even if na to go carry this guy, carry police first, hold am. Yes, yes. As e dey go back, move. Make we first carry police. No, no, make we first carry police, hold am. Wait, you just say no, see there, yeah. See, no, na him be the best option. Carry this guy, carry police, go track where he dey stay, hold am. We cannot be working to cure Smart and I go see that they do other expenses. Other things dey work, other expenses wey dey. Can you imagine now? Wait, so wetin una dey talk now? Be say that guy, he just dey on him phone, dey wait for wetin Nasty wan do next. Make he come dey. I need to watch the video steady o, because next week he talk, come and come say wetin he talk for morning. Dey find wetin Nasty wan do. Nasty dey try o. Honestly, you're trying. Because I don't think anybody can go this length. Sky. For someone that me and my personal self, I wan tell Nasty say make we find way arrest this guy. Nasty tell me say man leave am. See, never reach like that. Me no arrest am. Arrest this guy. Arrest am. No be everybody go take this. By the time you arrest am, give am time. Maybe he go dey inside cell like 1 month. He go know say something dey sup. Yeah, hello. Jesus. Drive enter that street. Drive enter that street. Mona find me come. This car go front. Okay. Senior man. Okay now. Nancy. Abeg, try. Our bag dey inside the car o. I dey with the key, I dey with the key, I dey with the key. Abeg, move for here. Push this car go front first. I wan take away this car, you say no even dey start. No, we go put am for neutral. Push am go front. Put am for neutral. Na God go punish this guy.